Neza. Eke neza. Mama bawethu. Hayi umntana moya ngokwakho mina futhi anaxesha lamankara mina futhi namankara yalibazisa ku late andiyayigqitha mina alifumana phambili Ngicinga man nami lonto mseni kodwa ngizafika apho ngoku msiyana man ngizafika ndoda man Miyeke. Ima Uyaphi kubanda? Ima bi wancuma ngoku uqhubela unqubele pha for izikaftina ngoku into Hayi, uyayazi kaloku abantu abangomama xesha the mood swings. Oh imutsi ibithi imutsi nje wena Wethu ewe. Oh okay Uyaphi umhle uyaphi? Oh man phisi ibizwa nguSempa usemune imali eninzi Imali unemali eninzi uSempa ngoku sileqa pha uSempa hayi sithwanga ngoku awuzawuthi uyakhona ya khawubuye hayi man phi yabona ke phi into zakho zizasokolisa because ilanto kaloku phi hayi man phi man yabona phi ngoku uzawumosha into ninzi because ngoku xa usenza izinto usenzayo nomthembu kaloku phi ngoku izinto zizakwenzeka ngendlela ongafunekanga zenzekele because ngoku umthembu wenza izinto into ngoku phi man kaloku xa umthembu ethe wake up hayi man phi sinomlalisa masambe baye kusiya sizamlalisa phi akwakho endlini abakwakho hayi ndothini kwakho mhayisa Siyana ayani madoda ha kahla Siyana noma uthi kusama ndikho manje kwindawo enlaqa kuyo yo wethinta nje yo everything mdisa Papa Khatebe amamfundini Thixofune ndiphangela Khatebe ihlangu manje into mfundini ungaxulele ngathi kati lele ziko lele katini mfundini ihlangu phela silamba hayi man izihlangu zami Khatebe ndifuna kaloku phange bani ixesha Khatebe Sam phela ihlangu ndawe nikele ibuff hayi man izihlangu Samina yamadoda Thixo bani ixesha bani ixesha Samina vuka fondini msiyana fonini hayi man fondini mani kunini fondini sipoqa uhlobo awugodukanga wena fonini kodwa kanjani man hayi jonga sisele sana ixesha kaniphi ixesha fondini ndiphangele kaloku ndiphangela fondini yo ngo-half 8 how late I am yo fondini izihlangu zami man umzimbo Khatebe izihlangu zami mani izihlangu mani mfundini man yo Khatebe ndifutshini Thixo nazi izihlangu zami Khatebe uleli phezu kwazo man mfundini man ahlalelwa fondini late anihlalelwa nje hayi man mthethe ngalwandle siphe sinye khadi bawukazi siphe sinye man asiya lo Chinas ungalala phezu ko just do it lona ukwazi uvelolala ngolhlobo mbethisa oliya ndiyeka nabethwa hayi man yini Thixo madoda madoda ndilate Nhlalisela phandle manje ntwana uliya hlala phandle bawukazi man ndikushiya man ndabona ngathi uyashwaqa wena ngento zoliya mna ndilate ubuya seman ithengali wena iphupha ndilekwa kanti ndihleli phezu kweboots sis Morriscott yazi intwana zimbini sezindifumene kha andazi ebackfall mos hayi backfall tshwayeda ke ake ayitshwayeda mina
Kazenzi Mandish, khawuyeke man. Thatha ama-empty, thatha ama-empty. Condonal. Yebo, thatha ama-empty siyothenga. La. He. Fanele umsiyana thena phumeka la theka. Spana, uspane kaloku wena. Oh, yasebenza. Hayi. Hey, kiseli izolo apha. Mol. Yazi bakazi, bendinayo into ethi apha mhlawumbe zibhotile izinto ethi. Ngithi zibhotile ezintathu ke sizityileyo. Apha ngendlela sibona Thatha ngayo. ama-empty. Because ufake ngaphi? Elivumba lehlango selapha koma isidele sonke linoki ichodaka. Lena usiya ivasi ne. Awunisetshanga bakazi. Ah, yeah. Iphi ke ngoku imali yam? Joba imali yakho lahlekile ne. Kaloku abindi nguwe umsiyana. Bayikho kumi kumsiyana. Thena phume baleka kusasa. Thenga wena. Uyabona ke. Andiyithi umsiyana. Uyakhumbula imali yami yakhe yamkapha inxa yakho. Hathethi loo nto ma. Athenga ngantoni ezibhiya ke ngoku? Andiyakuthanda vuya ubukhona ndiyakuthanda wena. Unemali wena. Weksuit yam, weksuit yam le. Ziyafana. Ngicebela ntoni? Hayi ziyafana yakho orange C22 lo C2 medium lo. Yo extra double large. Lo. Wena ngekukaxesha ngekuyamosha apha wena. Qola ukuthi abantu bayathanda uthetha izinto. Wena lo kusawungomntu othenjwa wena. Uba Wena. hey. Uyakhumbula ndihamba nawe apha siya ngapha kwaRhadi. Galamini. Ithi noti hey uLux come inombolo eChina kabethi lo muntu okethe uyeza. Hey 14 ndalityaziswa ngubhinga lamini. Ndalityaziswa kuma PPP ngalamini kaloku ngokunqumla wena uB. Uthi madihlale pha. Hey ngathi kanti uB uyakutswebela wena. Uthini uB ndiyabazi ke mina kabasisi becawa bayayithanda bayilangazelela iJerusalem entsha. Wena uthetha unolwimi wena. Wena unolwimi wena. Uyayithetha kwangokwakho uthi uyanditswebela. Ngamavakalayo uqathi kwafa pha. 14 hey kunzima ukwajoga kwayifoni ngoku 14 joka wathi kum bankene dankene xa sifika ngaphakathi bankene dankene bhedi xa ebhedini 14 thula wandithi inhloko wandithi ngalo wandithi fuba wena mna wandithi mathanda wakunika yonke nansi Jerusalem. Hey, yadlala. uB andithembe kangaka uB. Umane sithi khanyo. Wake wabiza ngala hlobo wena. Ngefondini ngithetha mani uB iyellow bone lena fondini lo. Nguye lo ukugqatsisa kwafa. Umapipi. Hey kodwa hayi indlela bendimthembe ngayo. Ungatyisa iontshi ipudding. Hey uB banjani man? Siya. Uzawami. Indongo. Uzawami. Ndiyaku kuwe. Mamhlobam. Ndiyaku kuwe. No, andithethi njalo man. Andithethi njalo but ke sendithetha nje. Hey uB. Yazi msiyana. Kholela. Siyana nina noRhadebe nentwano zalapha next door ngakhe. Nina iproblem ingathani nifuna. Ninomona ngabo. Nindibona ingathi andinanto. Kama kwesini. Kwesini. Uzawuthini ngoku? Hayi mabedi ndisajoka into zawo. Amachamba ke amachamba ekhapheshu. Usathetha ngamakhaphetshu. Ufonela yena. Isa 40. Unayo nenamba? Yadlala wena. Beulah's phone, come in. Hello mapipipi. Oh, hello, Kanyo. Unjani sithando sami senhliziyo? Ndiyaphila gila lami, unjani wena Ntombi? Oh, I'm super fine my baby. Oh. Joka man love. Uphi Themba lami, uphi? Dilapha kumendlini baby man and namhlanje ndifuna uzapha kum man please because ke ndiready. Hey, how about your nose man? Yaqonda? Yeah. Woman, iza kum ne? Ndizapha kuwendlini namhlanje. Mamela ke sithando sami sa. Ungalibali ukusela la mvusa nduku. Ungayilibali.
Wemali because kaloku wena uyazazi uba wenza into ze-2 minutes. Uyake izinto ze-2 minutes noodles. Lekanto. Yabona ungasho nje ba wena uyicase yakaDr Tebelele Aphile Communications Uzele lonto. Kukurukuku uyikuku Hamba. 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 hayi mntanam Hamba. sala Hamba. ndiqondile befuna ndoni kuwe Hamba. befuna ndoni kuphi hey ophi abanalanda hamba Hamba. kono ndayihlalela nawe hamba Hamba. Uthi ndiyinkukhu hamba. Hamba. Hamba kwami. Uthi ndiyinkukhu kodwa inkukhu wena uqinisa ngayo imoto. Awuyazi inkukhu ibalulekile. Uyazi inkukhu ba iyona nto inkulu lapha ebantwini. Ngola ngeenkukhu kurukuku. Phela kakubi. Fana thethe nalo P.